Mida sa soovitaksid inimestel, mida üks inimene saab täna enda poolt teha, et osaleda meie rahva nii-öelda elu suunamisel, et see ei jookseks rappa koos, ei jääks kusagile sinna geopoliitiliste suurte hegemonide rataste vahele? Vaat siin on huvitav statistika, mida võib natuke võib-olla usaldada, mida Mattias Desmet on toonud esile siin ja seal. Ta ütleb, et võtame massikultuur. Võtame sellised, ma ei tea, sellised klassikalised teosed nagu Le Boni on see hulkade mäss, vist oli, hulkade psühholoogia. 1895, see on meil Loomingu raamatukogus on riiulis seal. Siis Ortega y Gasset oli varem juba masside mäss, eks ole, minu meelest oli ta varem. Ja nüüd on siis Mattias Desmeti totalitarismi psühholoogia, mis on välja antud selles transpersonaalse psühholoogia assotsiatsiooni poolt. On uusim, eks ole. Kõik nad vaatlevad nüüd seda hulka või massi, milles inimene niveleerub ja mida massikultuur inimesega teeb. Kui nad sulanduvad ära suurtesse hulkadesse, nad kaotavad oma individuaalsuse ja nad muutuvad järjest kergemini manipuleeritavaks. Ja eriti on sellele tähelepanu pööranud minu meelest nendest portaalidest meil Makroskoop. Et on leidnud selliseid intellektuaalide materjale, mis just sellest suunast nagu vaatlevad inimest ja inimkonda. Ja nüüd esimene asi ongi kuidagi jõuda nende, ja seal tuli välja selline asi, et kui tekitatakse mingisugune massipsühhoos eliidi poolt, mingi kampaania nii-öelda läbi peavoolu, eks ole, siis kohe langeb selle ohvriks 30%, ütleme täiskasvanud elanikkonnast. Seal võib olla ka väga arukaid ja kriitiliselt mõtlevad inimesi, aga nad lihtsalt niivõrd vastuvõtlikud. Ja nad kukuvad sinna auku ja nad usuvad seda kõike, mis sealt ülevalt päevast päeva sulle sisse tambitakse. Nüüd teine vastasgrupp on 10–30%, kes hakkab avalikult vastu, kes kohe näeb selle vale läbi ja hakkab avalikult vastu. Ja siis on see vahepealne seltskond, 40–60%. Nemad näevad vale läbi, aga nad ei hakka vastu, sest see võib olla ohtlik, see võib olla majandusliku põhjustel, eks ole, ja nii edasi. Mingid sunnivahendid, mis ei võimalda seda. Eriti kui ühiskond on paisatud sellisesse majanduslikku viletsusse ja kaosesse, kus toimetulek on raske, ellujäämine on vaevaline. Ja nüüd see 40–60% on tegelikult, see on see reserv. Et kui tulevad head ajad, siis see ärkab ellu. Ma kujutan ette, et USA-s see ärkab ellu, see tuleb kaasa. Ja see platvorm laieneb. Aga seni ta on lihtsalt varjus. Aga ta näeb läbi. Ja vot seda 30% väidetmisi päästa ei saa. Isegi kui tagantjärgi selgub, et oligi vale, nad ei ütle endast lahti. Kas neil on häbi või nad on nii sinna sügavale sisse läinud, et nad on fundamentalistid. Et nad ei saa sealt mitte kuidagi enam välja. Kuigi me näeme siin reaalses elus, et algul inimesed on ühtpidi sügavalt sees ja sõimavad teisi, kes näevad vale läbi. Ja pärast, kui asi läheb väga hulluks, seetõttu, et nad uskusid seda, siis nad sõibavad juba neid, kes neid sinna meelitasid või kes seda soovitasid neile. Et paljud on võimelised seda nägema. Ka võib-olla nendest 30% isegi. Sellised uuringud on lihtsalt. Meil olid väga hea uuringumaterjal oli siin värskelt mõni aasta tagasi. Ja kestab tänase päevani tegelikult. Ja seda, ütleme, seda agendat lihtsalt vahetatakse kogu aeg silte, pannakse uus loosung ette ja... Ikka leidub keegi, kelle saab nii-öelda kaasa tuua. Millist juhti meie rahvas vajab?
vaata kunagi oli, kui vist Objektiivis Varro ja Markus seal vestlesid, et miks meil ei saa teha Poolat. Tollel olid rahvuslased võimul Poolas. Et küsimus, noh, siin on tõesti rahvusliku identiteedi küsimus, kuivõrd subjekt rahvus on või kuivõrd on lihtsalt objekt. Ja mis loob subjekti? Poola on kõige katoliiklikum maa Euroopas. Seal kõige suurem protsent käib regulaarselt kirikus ja nii edasi, 70%. Ja see on ilmselt see liim seal olnud. Ja see on loonud ka sellise kasakliku suveräänsuse. Et kui siin Furso toob nimekirju, et kes siis on, ei ole lõpuni suveräänset riiki maailmas olemas, aga kes on nagu kõige suveräänsemad? Hiina, USA, Inglismaa ja Iisrael. Ja siis tulevad alles järgmised seal. Iraan ja Venemaa ja nii edasi. Ei, vabandust, Venemaa oli 4 esimese hulgas siiski. Nii et rahvus kui subjekt ja rahvus kui objekt. Ja mis on see liim, mis seob? Mõned seltskonnad otsivad siis meie maausust, eks ole. Meil on siiski maavalla koda olemas, Taara ja maasuuliste maavalla koda, eks ole. Mingid ka dünastiad on säilinud, Kalle Eller oli seal mingi 4.-5. põlvkond maausu dünastiast. Ja neil on ka ikkagi siseringile tekstid ja välisringile tekstid. On nii-öelda Jumiõie tekstid ja on Valgesoe tekstid, eks ole, nii palju, kui ma mäletan vanastast. Ja ma kunagi tegin ju ka Ahto Kaasikuga tegime siin saadet. Ja nii et mis on see liim ja kui meil on, vaata, toimub selline kaasaja peavool ja see, ka see jälgimisühiskond, mis nüüd järjest võimeneb, eks ole, samm-sammult. Et väga suur hulk inimesi lähebki sellega lõpuks kaasa. Ja nendeni on väga raske viia mingit muud ideoloogiat. Ma isegi olen mõelnud, et kui nüüd teostuks see nii-öelda see maailma majandusfoorumi Great Reseti mudel, eks ole, mis on üks 2 suurest mudelist. Et kui meil olekski see, et meil ei ole midagi ja me oleme õnnelikud, nagu Schwab ütleb, eks ole. Et ongi selline digitaalne koonduslaager, nii-öelda 15 minuti linnad ja omandit ei ole ja saab rentida kõike, on seal mingi aeg on kodanikupalk ja nii edasi. Et ega paljude jaoks ei olegi mingit erinevust ju. Paljude jaoks isegi meeldiks oleks. Ma isegi imestan, et maailma majandusfoorum, Klaus Schwab nüüd läks erru, eks ole, kas või tema isikus, see on ju väga atraktiivne. See on liiga napp, et sul ei ole midagi, sa oled õnnelik. Seda võiks ju, võib-olla ma ei ole kursis võib-olla lihtsalt. Seda võiks nagu rohkem lahti mängida. Et vaadake, praegu on jah siin kaos ja vaesus, aga vaadake siis, te ei pea muretsema enam oma varanduse pärast, teil on kõik olemas, te saate kõike rentida, eks ole. Kui teil ei ole tööd, te saate kodanikupalga, eks ole, vähemalt oma parimas eas. Hiljem muidugi tekib väike niisugune, moraalne küsimus, et miks te siin nii kaua elate, eks ole, kui te olete juba seal üle 50 hakkate minema, eks ole, ja tervis on ka võib-olla ei ole enam see ja nii edasi. Et ma ei tea, kas kaadrid on nõrgad või? Et kaadrid otsustavad kõik, eks ju. Missugused kaadrid? Ükskõik missugused. Poliitilised kaadrid, ideoloogilised kaadrid. Kuidas me serveerime mingit projekti? Praegu kõik kardavad kuidagi seda digitaalset koonduslaagrit. Et oi kui jube ja orjad ja Äkki kardavad vanema generatsiooni esindajad, äkki noored on sellele juba ammu alla kirjutanud? Võimalik. Võt ei ole uuringuid, ei tea. Sest me võime seda karta või peljata, aga iga päev me ise tegelikult toidame seda süsteemi, seda digitaalset koonduslaagrit. Me ise oleme juba tegelikult ühe jalaga seal sees. Ja me oleme selle ise vabatahtlikult valinud. Iga kord, kui me kõigile küpsistele ütleme jah ja kõigile kokkulepetele, et saada neid nii-öelda tasuta programme kasutada, oleme kõigi kokkulepetega juba oma nõusoleku andnud. Ja,
Furtsoval on just viimane materjal, ongi siin paar päeva tagasi, kirjalik materjal. Seal on 16 astet, kuidas see jälgimiskultuur on meile pakutud ja me oleme seda suure hooga nagu vastu võtnud. See on eesliin, see on põnev, seal on perspektiivid ja nii edasi. Seal on teised. Ja seal on teised ja just nimelt teised. Facebook üksikutel inimestel on jumala õnnistus. Jah. No nüüd on veel AI on sul sõber, eks ole, elukaaslane ja nii edasi, järjest paremaks läheb. Aga mis on see vastuvool või see teine suund, mis seisab vastu sellele Klaus Schwabi täis reseti poliitikale või? Ütleme, esimene suund on siis, ütleme niimoodi, selline, üks nimetus on tal bioloogilise sõltuvuse, bioloogilise määratuse, me vaatame täpselt, kus see termin. Ühesõnaga, selle suund on see, mis oli juba 1988, oli Santa Fe's oli selline poolkinnine konverents, kus oli siis korporatsioonide esindajad, eriteenistuste esindajad seal ja seal arutati siis 4 nagu stsenaariumi. Ja ma neid teisi eriti mäletan, üks oli see, et paneme sama auruga edasi, et võib-olla tuleme läbi nii-öelda. Aga mis jäi, ja üks oli muidugi, et katastroof, et kõik lendab uppi ja ei õnnestu midagi päästa. Aga mis jäi pinnal oli see, et tuleb kujundada 2 erinevat inimliiki. Eliit tähendab, kas see on siis 1% või 5% ja mass. See oli isegi Furtsov 10% isegi võib-olla. Ja see mass on nüüd selline, ta on geenmuundatud, ta on bioloogiliselt manipuleeritud, ta on muudetud hästi lojaalseks, hästi leplikuks, hästi töökaks, hästi sõbralikuks, ei ole mingit põhjust pahandada kellegi peale. Ja seal võib kasutada muidugi ka selliseid kaasaja nii-öelda neurolinke, nii heas kui halvas mõttes, eks ole, saab neid kasutada. Kui ikkagi Elon Musk paneb seal pimeda nägema, eks ole, neurolingi abil, siis on väga hea lahendus. Ja sealt kujunebki siis 2 bioloogilist erinevat rassi. Seal ei ole keskklassi. Keskklass hävitatakse ja jääb järele see siis 1% üle, kellel on ja kes määrab. Nüüd teine mudel, mis on kontinentaalne mudel, ütleme, seal taga on siis Vatikan, seal taga on Euroopa musta aristokraatia ehk maa aristokraatia. Seal taga on praegu siis ka Ameerika Trumpiana, Ameerika miljardärid, töösturid, see osa süvariigist, kes võib-olla, Furtsov ütleb huvitavalt, et võib-olla mõned neist tundsid, et neile ei jää nagu kohta sinna, kui keskklass hävitatakse. Keskklass on kuskil 12–15% elanikkonnast. Nii, Trumpi mudel on siis nii-öelda tehnomudel. Furtsov nimetab seda tehnooligarhia. Seal on tehnokraadid, seal on need exitistid, kellel on need platvormid, Google'id ja Twitterid ja teised, eks ju, kes kasvatavad inimesi, nende käitumist, mõjutavad seda läbi sotsiaalmeedia platvormide. Läbi tarbimise. Läbi informatsiooni tarbimise, eeskätt läbi info tarbimise. Ja teiselt poolt nad on siis tööstuslik kapital, ehk siis rahueliit. Vaata, Hiina ei taha ju sõda, tal on nii võimas majandus, eks ole, kuigi väidetamisi nad toodavad liiga palju. Nad toodavad kõvasti üle, nad võiks tasakaalust väljas, nii kui mingi turg kaob ära, nad kukuvad kokku lihtsalt, eks ole, suur jama. Et
rahueliit, jah. No rahuliit kas seal... sõjatöösturid ei kuulu Trumpi tiimi või? No kindlasti rahvusliku või nii-öelda ameerikaliku julgeoleku raames loomulikult kuuluvad. Sest me näeme siin ikkagi üsna järsus toonis, mis on ka ilmselt selline stiil või strateegia. Et algul paneme kõigile kõrge tolli ja siis rahulikult kaupleme optimumi peale, eks ole. Et lõpetame kõigepealt selle jama nagu üleüldiselt ära ja pärast meil on aega siis niimoodi timmida seda, peenhäälestada. Nii et seal on see seltskond on huvitatud keskklassi säilumisest, kuigi see keskklass võib olla väiksem. Ütleme, võrreldes siin heaoluühiskondade aegadega. Ta on huvitatud tööstuse arengust, ta on huvitatud USA-s on pankade digiraha on keelatud, eks ole. Mis sinna asemele tuleb, ilmselt siis kulapõhine dollar ja krüpto, eks ole, et nagu öeldakse, et kuldollar ja krüptoabielu siis. Et on loodud ka rahvuslik reserv krüptovaluutadele, mitte tsentraliseeritud, vaid ka Bitcoinile, Ethereumile ja teiselt poolt siis Ripple ja Solana ja mis see kolmas oli seal. Et nad kõik loovad uue sellise rahandussüsteemi. Ja seal ei toimu inimese bioloogilist manipuleerimist. Seal jääb inimene nii, nagu ta on, nagu Jumal ta lõi. Muidugi paljud on pihta saanud siin igasuguste meditsiiniliste asjadega ja nii edasi. Ja nüüd ju avastati mingid ained, mis on igal pool mõelda toiduainetes, mis see Robert Kennedy seal, ma ei mäleta selle nime, mis põhjustab sellist rasvumist, ülekaalu ja nii edasi. Ja nüüd käib kõigepealt see puhastamine ja USA meditsiin, nagu ma aru saan, viiakse nüüd üle teaduslikule tasandile. Mis see tähendab? See tähendab, et seal on usaldusväärsed uuringud taga. Kas teadust saab usaldada? Kas teaduses saab olla tänapäeval veel usaldusväärseid uuringuid? No vaata, teadus viidi ju nii-öelda, tegelik teadus ju viidi varjatud sfääri alates 60-ndatest ja võeti nagu avatud ruumist ära ja sai nagu salajaseks. Ja avatud ruumi jäeti siis niisugused teise ja kolmanda järgu niisugused kökimökid ja sõnaga. Et tegelik, nagu mul üks sõber ütles, et kui mingi asi tuleb, avalikustatakse mingisugune tehnoloogia või et tegelikult seda on uuritud vähemalt ja katsetatud 50-60 aastat, jah. Ja. Nii. Populaarteadus. Et selles mõttes, nagu me lähme, kui nüüd USA läheb tagasi sinna 70-ndate või 20. sajandi alguse tööstuslikku nii-öelda ülesehitamisse, taastamisse, siis miks mitte tagasi ei minna ka sellesse tegelikku teadusse, vähemalt mingites sfäärides. Et ega meditsiin kui teadus on ju kogu aeg edasi arenenud. No eriti Venemaal, eks ole, ja pidevalt kõik need peptiidid ja plaastrid ja värgid, mis sealt tulevad, eks ole. Need on teadusliku meditsiini uued vahendid, eks ole. Ja samal ajal siis ärimeditsiin, eks ole, massiivselt niimoodi on kogu aeg esiplaanid. Aga ja see puudutab loomulikult ka vaktsiinide uurimist. Mitte, et pärast hakkame avastama, eks ole, hakatakse avalikustama materjali, et kurat jama ikkagi, eks ole. Et ikkagi katsed ei õigustanud selle ühe või teise toote massidesse laskmist, eks ole. Vaid et see oleks, ega Robert Junior ju Kennedy, ta siin ka soovitas ikkagi leetrite vaktsiini, eks ole. Kui oli siin mingi puhang USA-s või on. Ja ju ta siis on kursis nende asjadega. Nii et lootust on. Ma ei räägi mingitest meetpeedidest, mis on ilmselt kuskil kindlasti olemas, aga mis kuulub sinna rohkem sinna romantilise geopoliitika valda minu jaoks. Aga siiski tuleme tagasi selle nende, ütleme siis selle töösturite eesmärgi juurde, et lisaks sellele, et nad tahavad säilitada keskklassi
ja tuua selle tööstuse nii-öelda tagasi Ameerikasse. Missugust maailmakorda kas nad üritavad säilitada siis seda kapitalismi käsikäes demokraatiaga ja mis sa arvad, kas see õnnestub ja mis kujul see saab olema? See on huvitav nüüd see makromajandustsoonide teooria, polüpolaarsus. Fursov selgitab seda niimoodi, et Ameerika eesmärk on luua makromajandustsoonide hierarhia, kus on nii-öelda võimsamad, kes dikteerivad ja vähem võimsad, kellele dikteeritakse. Ja et antud juhul selles projektis Ameerika eesmärk, Põhja-Ameerika eesmärk on saada selle tipuks, kõige võimsamaks makromajandustsooniks. Ja see tagab siis ühelt poolt heaolu nii sellele keskklassile, kes ei pruugi olla suur, kui ka nii-öelda massidele, kuna sisuliselt nad nii-öelda elavad mingil rohkem või vähem teiste makromajandustsoonide arvelt. Ja on teine mudel makromajas, ütleme võrdsed tsoonid, on teine mudel siis Wallersteini mudel siis Charles oli ta vist jah, kas ta oli nüüd Ameerika või Inglise majandusteadlane, on panneregioonide mudel, millest ka on palju räägitud podcastides. Panneregioonis on niimoodi, et on keskus, mingi city, kus siis elab eliit ja see kõrgem keskklass, siis on pool perifeeria selle ümber, mis on ka turvatud, kus on odav tööjõud ja kus on toorene. Ja siis on perifeeria, mida keegi ei turva, keegi ei hoia, kus on siis need, kes kas tugevad ökokogukonnad, maffiad, eks ole, mingisugused klannid, eks ole, nagu pilveatlas seda meile näitab, eks ole, kus on mingisugune külad seal ja siis mingi kamp röövleid käib siis neid seal, mitte lihtsalt röövimas nagu 7 samurais, eks ole, et tulevad sügisel, võtavad vilja ära, vaid lihtsalt tulevad, tapavad ja põletavad ja lasevad jälle jalga, eks ole. Ma ei tea, oled see pilveatlas neid? Vot hästi hea panneregioonide mudeli näidis selles mõttes. Ja siis on see Seoul 2150, eks ole, super digi selline city. Nii et juhtiv makromajandustsoon, mis võimaldab siis elatustaset, kõrget elatustaset sellele keskklassile ja ülejäänutele ka siis sellist paremat elu kui teistes makromajandustsoonides, kus võib-olla kujuneb nii samasugune ringitamine. Ja pluss siia, mis siin tulevad, siis muidugi AI, eks ole, tehisintellekt, Marsi koloniseerimine ja miks ainult Marsi, eks ole, võib-olla saab mingeid diile teha, vot see läheb juba, nüüd on selline valdkond nagu eksopoliitika. Et see on need Michael Sallad ja Gary Goodid ja teised, eks ole, salajased kosmoseuuringud, ma kunagi ka suure himuga David Wilcock ja Gary Goodi vaatasin neid vestlusi ja eile ma sain aru, et siin on midagi natuke nagu nihu. Et see võib olla ka siuke muinasjutt lihtsalt jällegi massidele. Aga ma ei tea, ma arvan, et Salla asjad on juba tõsisemad. Ma ei ole neid eriti vaadanud, aga natuke tänu ühele seltskonnale ja ma olen saanud nagu tänu nendele inimestele ma olen leidnud ka selliseid eksopoliitilisi asju. Ma tulen ühe küsimuse juurde tagasi, millest me ära triivisime, et missugune peaks olema meie riigi juhtimine, et tagada Eesti rahva säilimine antud territooriumil ja võib-olla ka selline taas külluslik elu ja õitsemine. Meil ei saa olla sellist juhtimist, nagu on Ungaris ja, eks ole, Poolas. Meil ei ole sellist
me oleme tegelikult, no tuletame natuke meelde oma ajalugu. Meil oli vabadussõda, eks ole, mis tõi tohutu, mille võit tõi tohutu ju sellise tõusu ja nagu ühtsuse ja ühinemise, kõik see. Ja mis tegelikult hakkas toimuma? Päts ja Laidoner, sellest on ju film tehtud. Nad juba väga varakult seal 20. aastatel hakkasid seal tegelema nii-öelda majandusliku kuritegevusega. Nad hakkasid oma tasku mingeid asju ajama, eks ole, ja kuni selleni välja, kuni 34. aasta mässuni välja, eks ole, kus ja rahvas ei sekkunud, ei leidnud võimalust või ma ei tea, energiat või lõpetada see rahva varastamine, eks ole, mida see film seal näitab. Kuigi üht-teist seal juba oli teada või nagu imbus välja, eks ole. Ja 34. aastal sisuliselt hävitati Eesti eliit. Vapsid, 400 inimest, hiilgav, eks ole, põhiseadus või selle projekt, eks ole, hiilgav uus valitsus enne valimisi lihtsalt tehti ära ja müüdi lõpuks, eks ole, Nõukogude Liidule maha, see baasid ja värgid, eks ju. Ja see oli 34. aasta, kui ma ei eksi, oli see riigipööre. See oli siis 14 aastat peale vabadussõja lõppu, ainult 14 aastat, ütleme nii. Ütleme 15 aastat. Mis selle rahvaga siis vahepeal juhtus? Miks ta lasi oma eliidi niimoodi hävitada? Miks ta vahele ei astunud? Parimad inimesed, kes pakkusid parimat riiki. Ja sealt ongi mulle jäänud mulje, et me ei oska hoida oma liidreid. Me laseme nad hävitada. Meil on veel hilisemast ajast mõningaid inimesi, kellega on nii tehtud. Minu jaoks, minu arvates. Ja seega meile ei sobi selline liidri riik. Vaid meile sobib ainult kogukondlik, otsedemokraatlik riik. Kui meil õnnestub läbi ka nende mõttekodade elustada ja läbi ka lugude, meil puudub rahvuslik visioon, meil puuduvad erinevad rahvuslikud visioonid nii inimese kui indiviidi arengust. Me oleme üsna harimatu transpersonaalse psühholoogia suhtes, kuigi see tekkis juba 60-ndatel, eks ole. Abraham Maslow ja Stanislav Grofi poolt. Ja meil puudub ka sotsiaalne visioon, mis oleks inspireeriv, mis ärataks lootust, mis innustaks meid, mis käivitaks meid. Mul kunagi oli selline projekt nagu kuningliigi mäng, et hakkame kuningriiki mängima, hakkame mängima lihtsalt. Valime mingi kuninga, valime mingi aadli ja parimad, keda me usaldame, kes on omavahel dialoogis, eks ole, kes on vennaskond, vaimne vennaskond ja hakkame mängima nende mängureeglite järgi, nagu nemad soovitavad. Nemad ütlevad meile, mida me ühiselt nüüd teeme. Nüüd teeme seda ja kõik ühiselt, nagu üks mees. Terve kogukond, terve küla läheb ja teeb lihtsalt. Terve linn läheb ja teeb lihtsalt. Ei ole nii, et 1% teeb. Ei, kõik lähevad. Kõik, kes on kuningriigi alamad ja kes on saanud maitse suhu selle kuninga arhetüübi nii-öelda, sellisest suursugususest, väärikusest, arengujõust, eks ole, ühtsusest ja nii edasi. Kuningas on ju Jumala asemik maa peal. Tal on püha vaim, eks ole. Ta elab vaimus. Tal on kroon avatud. Jaa, tal on kroon avatud, just nimelt, kroonsakra on avatud. Ja isegi preestreid pole vaja. Vaata, algul olid preestrid Indias, eks ole. Preestrite kast valitses, sest nad oskasid läbi viia riitusi, õigesti, maagilisi riitusi, millel olid tugevad tulemused. Hiljem läks võim, eks ole, eksatriate sõdalaste kätte, kes ongi kuningad, ongi rüütlid, sõdalased, kes tegelikult Euroopas olid rohkem siuksed nagu vallutajad või röövlikambad nii-öelda, kes said endale maid ja pärisorja ja nii edasi. Nii et kuninga arhetüüp muidugi peaks olema igas inimeses avastatav. Väga hea raamat on meil teekond küpse mehelikus lätetele, seal on 4 arhetüüpi, nendest ka kuningas, väga ilusti neojungiaanlik raamat, eesti keeles ilmunud, väga kaasakiskuvalt kirjeldatud. Ja siis see rahvuslik visioon, jah, see kogukondade liit või ühendus, konföderatsioon nagu Šveitsis,
nagu tegelikult Ameerika Ühendriikides, sest et osariikidel on ka suured õigused. Osariikidel on oma armeed, oma kaardivägi. Rahvas on hambuni relvastatud. Neil on põhiseadus, mis suuresti tugineb tavaõigusele. Muide, see esineja seal Veiko Huuse konverentsil väitis ka, et ÜRO inimõiguste deklaratsioon tugineb sellele. Ja kes on natukene koolitanud ennast tavaõiguse koha pealt, siis seal ongi niimoodi, et on väga häid selliseid deklaratsioone ja otsuseid rahvusvahelisi igal pool. Nad on lihtsalt laiali. Tuleb lihtsalt nad üles leida ja neile toetuda. Kui meil on mingid probleemid tekivad, juriidilised probleemid süsteemiga. Parem juba ennem need endale deklareerida, kui probleemid peaksid tekkima. Just nimelt. Ja kui see on piisavalt, ega see, mis see kriitiline mass on, kunagi Telegrammis oli lugu, et piisab 3% täiskasvanud elanikkonnast, kes on niimoodi koondunud, teeb koostööd, koordineerib. Ja see juba murrab süsteemi selgroo. Lihtsalt ei allu ja kõik. 50 000 inimest ei allu lihtsalt, mis teha? Mis ma teha? Panen kõik vangi või? Lasen kõik maha või? Ei saa. Siin on hea näide muidugi, ma ise kirjutasin kunagi Telegrammi see vägivallatu vastupanu, kuidas Norra, kuidas natsid püüdsid seal luua oma kirikut, oma haridussüsteemi, kõik kukkus läbi. Rahvas oli niivõrd ühtne ja kõik, kes põrandal niimoodi. Ja selle teisi näiteid ka muidugi. Peeter, mul on sulle selline viimane küsimus. Kui tuleb veel midagi, siis me täiendame. Mis on sinu jaoks vabadus? Kuidas sa defineerid vabadust ja nii laiemalt kui ka isiklikus plaanis? See on hea küsimus ja ma olen selle peale mõelnud, eriti võt see nimetus seal vabadus ja siin Facebookis keegi tõstatas teema üles, eks ole. Ja minu vastus on väga lihtne. Seal on nagu kaks aspekti. Vabadus on mitte samastumine vormidega. Mis tahes vormidega. Eriti meelevormidega, meeleliigutustega, mitte samastumine. Tähendab, identiteet peab olema puhtas teadvuses, vormitus. Selles kiirgavas tühjuses, nagu ütleb luminous emptiness. Ja siis kogu vormide maailm elu muutub mänguliseks. Seal on see kalju, millele sa toetud ja siin on kõik muutuv. Ka tanatoloogiliselt, ka surmajärgselt. Siin ei ole surm, ei ole mingi piir. Meie perspektiiv on muidugi surmas, kui ma loen praegu Tiibeti, eks ole, Vajrayanat, siis seal on ikkagi, ega see kõik, mis need teised tanatoloogilised allikad annavad, et see on seesama illusioon, et me peame ennast kellekski. Me oleme eraldi. Me oleme ka peale surma eraldi, jah. Lihtsalt võib-olla, Michael Newtoni uuringute järgi sellises puhkeolukorras või sellises poolõntsuses või sellises eetermaailmas, eks ole, kus on armastus ja kus on loovus ja kõik ja loomulikud inimsuhted, hingede vahelised suhted ja nii edasi. Nii et vabadus on, aga seal on teine väga tähtis moment, et kuigi me oleme vormist vabad, vorm on vältimatu ja hädavajalik meie kui vaimu kasvuks. Me oleme siin kehastunud vaim, paljudes vormides kehastunud vaim, kes tahab saada kogemusi. Ja see on ka vaimu enda evolutsioon, kui ta vormis saavutab mingi uue teatud tüüpi valgustatuse, kus ta mitte ei lahustu tagasi sinna, kus ta tuli, sinna algsesse tühjusesse, sinna mitte loovasse jumalasse, Luter ütleb, mitte ilmutumata jumalasse, vaid et ta säilitab oma autonoomsuse, kuid samal ajal on ta kõikne. See on vaimu areng. Seda ei ole tal kunagi varem olnud ja see toimub meie abil ja meie kaudu. Nii et vorm on väga oluline ja see südamesuutra ütlus või lausung või mantra, et vorm on tühjus ja tühjus on vorm. Vorm on tühjus ja tühjus on vorm. Ja kuna
vorm on sügavamal tasandil üks. Müstikud tajuvad seda, kõik on üks tegelikult. Siin me oleme eraldi. Ja mida kõrgemale transpersonaalsele astmele me läheme, seda selgemalt me seda ühtsust tajame. Grofi, 10 000 katsed näitas seda väga eredalt, väga palju kordselt. Siis väga tähtis on eetika. Et kui me oleme vormis ja kui me liigume ühtsuse poole, siis me kõige primitiivsemal tasandil lihtsalt hoolime üksteisest. Kõrgematel tasandil me armastame üksteist. Ja veel kõrgematel me ühtume. Ka ilma võib-olla mingite abivahenditeta teatud olukordades. Nii et eetika on väga oluline. Ja kui ma ütlen, et see inimene, kellel pidevalt ei muutu sellised kognitiivsed arusaamad, baasuskumused, kellel ei muutu isegi, esteetiline teadlikkus, maitse ei arene, eks ole, mõtlemine ei arene, maitse ei arene. Need inimesed on lihtsalt masinad. Masin-inimesed. Järelikult nad kordavad kogu aeg midagi seal. Korrutavad, nad on nagu leierkastid või grammofoniplaadid. Aga mis võib olla võrdlemisi selline muutumatus on eetika. Seal me ka süveneme. Võtame Vana Testamendi, eks ole, seal on välised käsud. Võib-olla oli siuke teadlikkuse tasand, et ei oleks siukest nii-öelda iidi möllamist, eks ole, siis oli vaja sellist karmi kuradi korda, Et inimesed ei metsistuks ära ja ei hakkaks seal liiga mingit omakohut tegema ja ma ei tea mida kõike veel, eks. Kuigi oli ju, kui ma ajalugu usun, see on ka paras välja mõeldes võib-olla. Ja siis tulid sisemised käsulauad. Uue testamendi, eks ole. Sisemine eetika, kõlblus. Kas ma kõlban looma ja looma harmooniat koos teiste endasugustega? Või mul on kõlbmatus oleks. Mul on hirm põhjustab ahnuse, eks ole. Ja teised seal energiavaesed emotsioonid, nagu on sellel David Hopkinsil, eks ole. Alla julgus on kõik energiavaegus. Siis, kui ma olen julge, ma käin ennast välja juba, ma avan midagi, ma loon midagi. Sealt algab energia ülejääk. Kuni valgustumiseni välja. 16 erinevat emotsiooni oli vist, 19. Me vahepeal seal oma rühmas seal kuidagi see oli teemaks ja siis me seda seal arutasime. Nii et vabadus on vabadus vormist, aga mis seda ei lase meil päris vaba olla, ongi see eetika. Me astume vahele. Meil on küll vabad vormist, aga me kaitseme vormi. Vormi, mis soodustab arengut. Ja kõigi arengut. See on nagu siuke väike bodhisattvarik tõotus ka. Kõik meeleharitust suhtes tundlikud olendid peavad saama valgustatud, vabastatud. See ei ole Buda, kes läheb ära lihtsalt. See on budasuse saavutanud hing, kelles on tekkinud suur kaastunne, see maha karuna, ta lihtsalt tuleb tagasi siia kogu aeg. Ta saab seda korraldada. Sünnib siia, millal tahab ja kuhu tahab. Buda sündis ka. Jah. Uuesti. Buda sündis ka, jah. Ta väidetamisi tema eelviimane elu oli jumalate sfääris. Kui sa loed Vajrayana kirjeldusi, mis on ka budismis laiemalt levinud, kuidas jumalad elavad, seal on ka mitu tasandit. Kõrgem tasand on täielik õndsuse, kirkuse, aga seal on teatud veel olemasolu tunne, et ma olen keegi. Ja ma naudin seda, et mul on nii kirgas, nii õnnis ja nii suur ja nii võimas. Ja meie maailma, kui üle kanda pooljumalad, nemad on, kes kadetsevad jumalaid. See on nagu maailma rikast ededa peal. Saaks ühe koha võrra edasi, kõrgemale natukene. Lükkaks veel rikkust kokku. Sagel ükskõik mis hinnaga, eks. Et seal on ka see pooljumalik sükene. Või siis on sellised, ma ei tea, poolpõrguelanikud, kes on igavesti näljased. Või on põrguelanikud, kes on, nende põhiemotsioon on agressioon, ainult tapaks igal pool. Kas sa ei näe sellist põrgu elanike valitsemist praegu maa peal? Jaa, ikka näen.
see on ju mingi õudne veristamine, mis käib mingi rituaalne vereohver. Jah. Massiline. Jah. Et võib-olla tõesti hakata David Icke uskuma, et on mingid astraalsed olendid, kes saavad selleks söönust, sellest nagu söönuks. Ja see on nende tõeline pidupäev, pidu, mis käib ja nad püüavad seda pikendada. Iga hinnaga. 2 miljonit lõime maha, eks ole, ühelt poolt, teeme veel. Teeme lõputult. Viimseni, kuni viimane on ka ära hävitatud. Need on teemonid, mis on pääsenud valla meie alateadvusest, meid ära seestanud ja ka maailma niimoodi selliseks hullumajaks teinud. Ja mis toimub selle meie ökosfääriga? Mille jaoks seda muundatakse? Nojah, siin on ka igasugu lugusid, et teatud kosmilistele rassidele sobib teistsugune keskkond, mis on radioaktiivne. Neile ei sobi selline orgaaniline loodus, mis kuidagi kiirgab ja särab seda energiat, eks ole. Süsinikupõhine. Noh, kas või süsinikupõhine või et selline, ma ei tea, see, mis on see maavõnkesagedus ja mis siin on kõik. Nad on tulnud kuskilt mujalt, ega meie väidetamisi, me ei ole ka täielikult kohenud sellega. Meil on mõned väga rasked asjad, meil on väga pikk, eks ole, lapseperiood, meil on rasked sünnitused ja nii edasi, aga näiteks loomadel on kõik palju kergem. Loomad on loodud koos selle loodusega. Aga me ei ole loodud koos selle loodusega. Vähemalt osa, võib-olla hõimurahvad on, ma ei tea. Me oleme siia tulnud kuskilt. Me ei talu päikestki. Me ei talu päikestki, aga ta on siiski piisavalt elamisväärne. Ja küll tekib see melanoom, eks ole, seal 8% ja noh. Ja me oleme kuidagi õrnad luud, meil õrnad murrame luid siin pidevalt ja gravitatsioon pole päris see, eks ole. Võiks olla nagu mingi kuradi sipergas või tõuk, eks ole. Kukud sealt ükskõik kui kõrgelt midagi. No kass on rohkem kohanenud, eks ole. Kass tuleb päris kõrgelt alla. Ja kurat, ta tuleb 5. korruselt alla ja ta jääb terveks. Elab edasi. Oma 9 elu. Meil on siin kass on suur õpetaja. Kõige suurem. Ja. Peeter, kus sind leiab? Kus sa oma vaimutööd viljeled ja kellega, kui inimesed tahavad leida sinu kohta rohkem infot? No minu põhigrupp on ikkagi, kuna ma olen suunatud sellele esimesele seesmisele, millegi pärast praegusel perioodil, siis see on palve- ja meditatsioonikool. Valida meditatsiooni- ja palvekool. Mis pidi ta mul oli? Meditatsiooni ja palve. No meditatsiooni- ja palvekool. Kus? Facebookis. Meditatsiooni- ja palvekool. Nagu see umigrupp ka. Siis on jah selline vaimse suunitlusega dialoogiklubi. Iganädalane. Ja joogatreeningud. No joogatreeningud on siin kohalikud siin ei ole. Aga on kaugemalt käinud. Ei, noh, siit eriti ei ole asja, ma olen siin proovin nii ja naapidi. YouTube'is teed ka aktiivselt? Ja YouTube'is on mul kanal olemas jah, ja seal on üsna palju erinevaid asju. Seal ma tegin vahepeal ka seda eneseinmutuse portaali, mis on 6, 7, 8 tükki. Ma leidsin niisugused nagu, vaata praegu minu jaoks autentsus on see niisugune teema, mida ma eile sinu käest ka küsisin. Autentsus kui ehedus, kui tõelisus ja ma olen lihtsalt märganud, et mõned inimeste puhul see on midagi täiesti vapustavat. Et see on selline nagu, noh, see seondub mul Tiibeti budismis selle vajra kõnega. Et inimese kõne on selline, et on niisugune läbistav, transformeeriv ja siis ma kujutasin veel ette, et noh, mis see elu on elada sul koos sellise väljapaistva zen-meistriga päevast päeva. Kus ta mitu korda päevas lööb su tummaks lihtsalt oma käitumisega. Mitte ainult kõnega või ka muu, kõige muu, eks ju. Ja see hästi ruttu äratab. Ja sellepärast Ken Wilber ütlebki, et kõige rohkem neid kõige kõrgema tasemega adepte on toonud maailmale zen-budism. See on mitteduaalne müstitsism, see teaduse tasand tal, mida on väga raske kirjeldada, ütleme, eelmisi on juba kerge kirjeldada. Zen-budism on olnud see kõige viljakam. Ja ilmselt tänu sellele, et õpilased on elanud
noh, nad ei käi mitte ainult seal kursustel või tundides nii-öelda, vaid nad elavadki koos selle meistriga. nii nagu omal ajal meie suurmeister, mul läheb ta nimi alati meelest ära. Gunnar Aarma. Gunnar Aarma oli oma õpetaja väljas. Jah, oli. Ei tohtinud sellest väljuda 3 kuud või kui pikk see aeg oli. Temaga jah, ma palju, kui ta veel elas, siis palju puutusin kokku. Ka noh, meil oli siis ka mingid klubid ja värgid ja siis ta kutsusime esinema teda korduvalt ja lugesime raamatuid ja niimoodi seda mööda, kuidas need ilmusid seal. Jah. See oli selline Eesti mõistes selline pühaku staatuses mees. Jaa, kindlasti. Kindlasti Gunnar Aarma, Vigala Sass, Luule Viilma, kes mul on sellised nagu ja siis kas ta oli katoliiklane, see nüüd tule meelde praegu. Naine või mees? Mees. No ka vana mees, ta on nüüd vist surnud juba. Ja vana tark mees. Millist kirjandust sa soovitaksid inimestel, kes tahavad sellest mainstream mullist välja saada ja jõuda kiiremini enesearengu teele, jõuda järgi? Ma soovitan sellist kirjandust, mis inimeste vaimustab. Ja vaimustab sügavalt ja puudutab teda, kui kasvavad, kui arenevad, nagu ilmutab talle seda, et selle kaudu saab, et avastab midagi uut endas ja selle kaudu kümbritsevas. Et ei ole vaja sunniviisiliselt lugeda raamatut, mida öeldakse, soovitaks sulle, et see on selline tark raamat ja sügav raamat, loe seda. See on mulle sügav. Ja paljud minu sõbrad on teinud niimoodi ja mõnel on ka juba hästi peale läinud. Ongi, vaimustabki ka. Tähendab, loomus on kuidagi sama. Aga teistel on jälle tõesti teised asjad. Et siis sa eladki vaimus, kui sa oled vaimustunud, nagu Ilona Karul ütleb, et see vaimus elu esimene tunnus on vaimustumine. Ja mis puudutab vaimukultuuri, siis seal on ju tohutuid aarded ja praegu on eriti hästi kätte saadav kõik. Praegu isegi raamatud, sa võid minna arhiivi, sa saad kõik asjad kätte raamatutena inglise keeles, seal on 100 000 raamatuid. Ma siin kasutan ChatGPT, ma võtan sealt selle raamatu, et ta tõlgiks mulle mingi peatükk ära sealt Vassarajaalast, eks ole, et ma saan Facebooki panna selle. Vaatan korra üle, paar üksikut viga on seal, täheviga ja kõik jube hästi tõlgib. Algul ma pillistasin ja siis palusin tal teha. Aga mulle seda soditud ja siis tal tekkis väike segadus ja siis ei tulnud midagi. Isegi kui ma seal ütlesin, et ära seda arvesta, et pane lihtsalt tekst. Ei tulnud midagi, mööda pani täiesti. Vene keelest antud juhul. Aga seal on inglise keeles, saab võtta. Samad asjad on inglise keeles. Ma ise loen vene keeles. Teist korda töötan läbi seda Luminous Emptiness. See oli ühe suure, mis see Rinpoche nimi oli, tal hästi huvitav raamatud on niimoodi üks valgustan oma Tiibeti laamasid. Ta oli tema õpilane ja siis nad koos kirjutasid seda raamatut. Einar Laigna, mitte ainult Einar Laigna, Vello, ütleb perekonna nimi. Ta ei olnud Idakirikus, ta oli minu meelest katoliik. Pirital oli vist seal kloostris veel. Vello, aga Einar Laigna muidugi. Ta on elav pühak. Kaplan või? See Einar või? Ei. Sõjaväe taustaga. Ja sõjaväe taustaga, jah. Siiamaani inimesed panevad tema vanu asju. Ma olen temaga teinud, ma ei tea, 2 saadet vist isegi tegime Tallinna Televisioonis. Hästi võimsad saated. Tema on aristokraat, tema on kuningas. Seda ma tunnen isiklikult ka. Aitäh, Peeter! Heaks. Kas sa tahad veel midagi lõppu lisada, mis jäi mul küsimata olulist? Ma tahan lisada seda võib-olla, et kui me avastame endas loovuse,
siis algab hoopis teistsugune elu kui see, kus me oleme sunnitud korduma ja kordama kõike, kuna meil ei ole mitte midagi muud lihtsalt, mida teised meile siis annavad, aga seal, kus loovuse säde hakkab tasapisi sähvima, seda toetada ja seda järgida. Sest loojad elavad mis tahes oludes ja mis tahes aegadel. Nad on omamoodi paradiisis. Neil on natuke lihtsalt kahju, kui see paradiis enneaegselt lõpeb ja kui see lõpeb kurvalt ka lähedastel inimestel ja nii edasi, kaasa arvatud oma rahvas, eks ole. Et see on võti. Ja ma nimetangi, need inimesed on loojad, mitte võib-olla alati suure tähega, ma ei kirjuta seda ka looja. Sest vaim saavutab seal ületab esimese barjääri, selle konventsionaalse tõeluse, mis rõhumis ühiskonnades on selline massikultuurne ja ta takistab inimpotentsiaali avanemist. Hõimurahvastel on ta hoopis teine, seal ta soodustab. See kokkuleppel tegelikkuse kirjeldus. Hopi indiaanlastel näiteks. Aga meil on ta siin indogermaani ja anglosaksi ja mis siin on kõik, eks ole, siuksed suht agressiivsed rassid ja Uku Masing ei jõudnud ju neid indogermaanlasi, indo-eurooplasi ära sõimata omal ajal. Aitäh!